האלטן מיר די עלפטע פרק הייבן אן היינט בסייעתא דשמיא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors, רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, און רבי אלעזר מיילעך זילבער לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי, און לכבוד די זון'ס בר מצוה. so ביי די פרשה פון די קרבן חטאת לערנט אונז די תורה מען דארף וואשן א בגד, anything וואס האט געשפריצט פון די קרבן אויף די בגד דארף מען אויסוואשן, חוץ פון דעם דארף מען אויכעט צוברעכן א כלי חרס וואס מען האט געקאכט אין דעם די פלייש פון די קרבן, חוץ דעם דארף מען אויסוואשן די כלי וואס מען האט גענוצט פאר די קרבן. any עסן וואס touch ט עס און זאפט איין פון די עסן, באקומט די הארבקייט פון די פלייש און מען דארף עס אויסוואשן. so די רמב"ן לערנט די reason אויף דעם איז, ווייל די יסוד פון אויסוואשן איז ווייל דו נעמסט ארויס די איסור פון די בלוט פון די קרבנות ארויס פון די עזרה, און אויף דעם האט די תורה זייער שטארק מחמיר געווען אז any סארט בלוט וואס זאפט זיך איין אין א בגד, נעם, דארפסט ארויסנעמען פון וואשן פאר דו גייסט ארויס פון די עזרה ווייל די איסור איז אויב דו נעמסט ארויס פון די עזרה. די רשב"ם לערנט אז די פראבלעם איז ס'גייט צוקומען צו נותר, אויב ס'ליגט אין די בגד צו בלייבן דארטן צו לאנג, גייסטו עובר זיין אויף א איסור פון נותר. similar צו וואס אונז זעהן מיר רחמנא לצלן ביי די חברה קדישא ווען איינער ווערט געהארגעט גייט מען נאך יעדע טראפ פון בלוט, די זעלבע זאך דא דארף זיין מ'דארף נאכגיין יעדע טראפ פון בלוט און ס'דארף זיין דווקא במקום קדוש אין די עזרה. זאגט די הייליגע משנה, דם חטאת שניתז על הבגד, בלוט פון א חטאת וואס האט געשפריצט אויף די בגד, הרי זה טעון כיבוס מוז מען עס אויסוואשן, ווי די פסוק זאגט, ואשר יזה מדמה על הבגד אשר יזה עליה, בלוט וואס גייט שפריצן אויף א בגד וואס איז געשפריצט געווארן אויף דעם תכבס במקום קדוש זאל מען עס אויסוואשן אין די עזרה אויף א הייליגע פלאץ. ווייל אף על פי שאין הכתוב מדבר אלא בנאכלות, really דער פסוק רעדט וועגן נאר וועגן חטאות וואס מען קען actually עסן די פלייש, ווייל ווען מען טראכט אריין, ס'דא צוויי סארט קרבן חטאת'ן, ס'דא א חטאת חיצונה וואס מ'שפריצט די בלוט אויף די דרויסנדיגע מזבח, that's the most common קרבן חטאת, נאכדעם איז דא די חטאת פנימי וואס מ'שפריצט די בלוט אין די היכל, לאמיר זאגן די פר העלם דבר של ציבור, די פר כהן המשיח, so די פלייש פון די חטאת וואס מ'שעכט אינדרויסן, עסן כהנים די פלייש, די פלייש פון אינעווייניג וואס פון די special קרבנות ווערט פארברענט אינדרויסן פון ירושלים, מ'לערנט עס ארויס שטייט מפורש אין פסוק, וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל, נאר באש תשרף מ'דארף עס פארברענען אינדרויסן פון די דריי מחנות. so even though די פסוק וואס רעדט וועגן וואשן די קליידער רעדט זיך וועגן א חטאת וואס מ'קען עסן, שנאמר ווי עס שטייט אין פסוק במקום קדוש תאכל זאל מען עס עסן, אבער מיט דעם אלעם לערנט מען ארויס פון לימודים ווי מ'וועט זען אין די גמרא אחד הנאכלות ואחד הפנימיות, סיי די וואס מ'קען עסן און נאר דא איז די חיצוניות'דיגע, סיי די פנימיות'דיגע וואס מ'קען נישט עסן, טעונים כיבוס מוז מען אויסוואשן פון די בלוט, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק תורת החטאת, ס'איז איין תורה פאר ביידע, תורה אחת לכל החטאות אז ביי ביידע דארף מען אויסוואשן די בלוט. יעצט, חטאת פסולה, א קרבן חטאת וואס איז געווארן פסול, אין דמה טעון כיבוס, דארף מען נישט אויסוואשן די בלוט ווייל עס איז נישט considered אזוי ווי א קרבן האט עס נישט די קדושה. די משנה לייגט צו, בין שהיתה לה שעת הכושר, סיי טאמער די בלוט איז temporarily האט עס געהאט א צייט וואס איז געווען כשר עס איז ערשט שפעטער געווארן פסול, בין שלא היתה לה שעת הכושר, סיי טאמער עס איז קיינמאל נישט געווען כשר נאר עס איז געווען פסול right away. און די משנה איז מסביר, איזו שהיתה לה שעת הכושר, וואסערע חטאת מיינט אז ס'האט געהאט א temporary standing וואס איז געווען approvable, שלנו, לאמיר זאגן מ'האט עס גע'שחט'ן נארמאל, for whatever reason, מ'האט עס געלאזט נעכטיגן, און ממילא איז עס געווארן פסול, so temporarily איז געווען כשר, ביז ס'האט איבערגענעכטיגט דאמאלס איז עס געווארן פסול. די זעלבע זאך ושנטמאה, קודם איז עס געווען כשר, ריין, שפעטער איז עס געווארן נישט ריין, ממילא איז disqualified. אדער ושיצאה ס'איז ארויס אינדרויסן פון די עזרה, מתחילה זענען זיי אלע געווען כשר, שפעטער זענען זיי געווארן פסול. ואיזו שלא היתה לה שעת הכושר, וועלכע חטאת איז א חטאת וואס האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, שנשחטה חוץ לזמנה וחוץ למקומה, האט מען עס געשחט'ן מיט א מחשבה אז מען גייט עס עסן אדער מקריב זיין חוץ לזמנה ווערט עס פיגול, חוץ למקומה, ס'פסל'ט די קרבן, אדער ושקיבלו פסולין את דמה, אז נישט qualified מענטשן, לאמיר זאגן א זר אדער בעל מום האט מקבל געווען די בלוט אדער געשפריצט די בלוט, איז עס קיינמאל נישט געווען קיין qualified, אויף די דארף מען נישט אויסוואשן. מ'רעדט וועגן א פלעק, ס'איז אמאל געווען א איד איז אנגעקומען צו רבי חיים קאניעווסקי, און דער וואס איז מיטגעקומען מיט אים האט אים אהערגעשטעלט אלס א תלמיד חכם פון אמעריקע, so רבי חיים גיבט אים א קוק אן, ער קוקט אויף זיין ער קוקט אויף זיין בגד און ער זעט דארטן א שיינע פלעק, זאגט ער, תלמיד חכם שיש לו רבב על בגדו, ס'איז א פראבלעם, וויאזוי קענסטו גיין מיט א פלעק? קוקט דער תלמיד חכם אויפן פלעק, זאגט ער, ס'איז נישטא קיין שיעור חזון איש. so רבי חיים מיט זיין sense of humor געט א flip right away און זאגט ער זעט אויס ער איז נישט קיין תלמיד חכם כשיעור חזון איש. א מענין לענין, איינער האט געפרעגט רבי חיים קנייבסקי וואס איז זיין שיטה וועגן alternative medicine, וואס האלט ער וועגן די אנדערע סארט medicine, האט ער געזאגט ס'איז אזוי ווי מיינע ברכות. וואס הייסט? אז ס'ארבעט איז דאך גוט, טאמער נישט, שוין, ס'איז alternative medicine, שוין, ס'איז רבי חיים'ס ברכה, מיט אור עמינותו האט ער צוגעגליכן צו זיינע ברכות. די הייליגע גמרא. דם חטאת שניתז וכו' על הבגד, בלוט פון א חטאת וואס האט געשפריצט אויף א בגד דארף מען עס אויסוואשן. סיי די וואס מען עסט, סיי די חטאות וואס מען קען עסן, סיי די פנימיות'דיגע, ביידע דארף מען קענען אויסוואשן, ווייל ס'שטייט אין פסוק, תורת החטאת איז איין learning פאר אלע סארט חטאות. פרעגט די גמרא ואי תורה אחת לכל החטאות, אויב לגבי די חיוב פון וואשן זענען אלע חטאות גלייך, then there's one more category, אפילו חטאת העוף, אפילו א חטאת פון א פייגל וואס די בלוט האט געשפריצט אויף א בגד, נמי זאל מען דארפן אויסוואשן. אלמה והתניא, פארוואס האט מען געלערנט אין א ברייתא אז יכול תהא דם חטאת העוף טעון כיבוס, אז אויב עס האט געשפריצט בלוט פון א פייגל זאל מען עס דארפן אויסוואשן פון די בגד, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ניין מען דארף נישט, זאת תורת החטאת, איך בין ממעט די חטאת העוף פון די דין. אויב ס'איז תורה אחת לכל החטאות פארוואס זאל די עוף נישט זיין included אין דעם? Why is it in a separate category? אמר ריש לקיש משום בר כפרה ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק תשחט החטאת א לשון שחיטה, בנשחטות הכתוב מדבר דווקא די וואס מען שעכט זענען included אין דעם, so דער זאת קומט אונז ממעט זיין דווקא די וואס זענען געשחט'ן איז דא דער דין פון וואשן די קליידער פון בלוט, מה שאין כן די חטאת העוף וואס מען שעכט נישט, מען הרג'עט עס דאך מיט א נעגל, אויב אזוי איז נישט considered געשחט'ן ממילא נישטא די דין פון כיבוס בגדים. פרעגט די גמרא ואימא בנחלות הכתוב מדבר, אויב אזוי דו זאגסט אז מען מאכט א לימיט ס'איז דא א מיעוט נישט אלע, קען זיין דווקא די חטאות וואס מען קען עסן, אין other words די חיצוניות'דיגע די חטאות, כדכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק במקום קדוש תאכל זאל מען עס עסן, זעט מען וועגן עסעוודיגע קרבנות, אבל פנימיות וואס מען קען נישט עסן און ס'ווערט אינגאנצן פארברענט, לא זאל נישט זיין included אין די מצוה אז מען דארף עס אויסוואשן, פארוואס לערנט אונז די משנה אז די דין כיבוס בגדים גייט אן אפילו ביי די חטאת פנימיות? אויף דעם ענטפערט די גמרא ווייל רבה רחמנא תורת, ס'איז דא א תורת וואס גייט מרבה זיין עקסטרע זאכן און ממילא בין איך מרבה אפילו די חטאת פנימיות. פרעגט די גמרא אי הכי אויב דו זאגסט די תורת החטאת קומט מרבה זיין נאך א סוג נאך א מדריגה אפילו חטאת העוף נמי זאל מען אויך מרבה זיין פון די זעלבע תורת זאל מרבה זיין אפילו פון פייגלעך אויך, אויף דעם זאגט די גמרא איך האב א פראבלעם ווייל איך האב א מיעוט ווייל מיעט רחמנא זאת only these און איך בין ממעט פון דעם די עופות. פרעגט די גמרא מה ראית? Bottom line איז דו האסט א ריבוי און דו האסט א מיעוט. דו האסט decided ביסט מרבה די חטאת פנימי און ביסט ממעט די זאת, ביסטו ממעט די חטאת העוף. אפשר זאל די ריבוי מרבה זיין חטאת העוף און די זאת זאל ממעט זיין חטאת פנימי. זאגט די גמרא מסתברא ס'איז מער מסתבר אז די חטאת בהמה פנימיות הוה ליה לרבויי אז אויב מ'האט א choice עפעס מרבה צו זיין גייט מען נעמען די most similar. וואס איז די most similar? די בהמה וואס מ'שעכט אינעווייניג. פארוואס? I'll give you a laundry list פון זאכן מיט וואס ס'איז similar צו די חטאת חיצונה. Number one, ווייל שכן בהמה, ביידע זענען בהמות. Number two, שחיטת צפון, מען שעכט זיי ביידע דווקא אין צפון זייט פון די עזרה. Number three, וקבלת כלי, מען דארף מקבל זיין די בלוט אין א כלי, אזוי ווי א חטאת חיצונה, צדיק בית עמוד בית. Number three, וקרן, מען דארף לייגן די בלוט אויף די קרן, ואצבע דורך די פינגער פון די כהן, נישט דורך א כלי, וחידא אויף די שפיץ פון די קרן, ואישים און די אימורים פארברענט מען אויף די מזבח החיצון, אלץ similar צו די חטאת בהמה חיצונה, מה שאין כן די חטאת העוף רוב פון די פרטים זענען נישט applicable צו דעם, און ממילא ווען איך האב א choice עפעס מרבה צו זיין, בין איך מרבה די חטאת פנימי נישט די חטאת העוף. פרעגט די גמרא אדרבה, חטאת העוף הוה ליה לרבויי ווייל ער האט עפעס מער מיט אים שכן חוץ כמותה, מען שעכט עס אינדרויסן, מען לייגט די בלוט אויף די דרויסנדיגע מזבח אינדרויסן פון די היכל, והאכילה כמותה מען קען עס עסן, מה שאין כן די חטאת פנימי לייגט מען די בלוט אינעווייניג מען קען עס נישט עסן, so אפשר זאל מען מרבה זיין די חטאת העוף און ממעט זיין די חטאת פנימי, זאג מיר האסט מיר געגעבן א ליסט פון די חטאת פנימי האסטו געהאט הנך נפישין סאך מער similarities צו די חטאת חיצונה ווי איידער די פייגל, so ממילא ווען איך דארף מאכן א choice וועלכע בין איך מרבה, גיי איך מרבה זיין די חטאת פנימי און איך גיי ממעט זיין די חטאת העוף. כ'וועל דיך ווייזן נאך א reason זאגט די גמרא פארוואס זאל ממעט זיין דווקא חטאת העוף. רב יוסף אמר, אמר קרא כ'האב א צווייטע לימוד, די פסוק זאגט יאכלנה, דו זאלסט איר עסן, איר עסן דאס, דאס מיינט א מיעוט, דווקא לזו, דאס די חטאת זאל מען עסן, ולא אחרת, נישט עפעס, נישט א חטאת וואס איז similar צו דעם. און בנחלות מיעט הכתוב, די פסוק איז ממעט איינע פון די חטאות וואס מען וואלט געקענט עסן אז מען זאל זיך פירן מיט די דין, וועלכע חטאת זאל מען ממעט זיין, דאס איז די חטאת העוף. So א חטאת קען מען נישט עסן, נאר די גאנצע זאך, די חטאת פנימי קען מען נישט עסן, ווערט אינגאנצן פארברענט. די תורה האט ממעט געווען נאך א חטאת וואס מען קען יא עסן. וועלכע חטאת קען מען יא עסן? די חטאת העוף. פרעגט די גמרא אויב אזוי ואלא זאת למה לי, פארוואס דארפסטו האבן די ווארט זאת ממעט צו זיין דם חטאת העוף פון וואשן, אזוי ווי די ברייתא האט געלערנט אויבן עמוד א', לכאורה איך קען עס ממעט זיין פון די ווארט יאכלנה אזוי ווי האסט יעצט געזאגט, זאגט די גמרא אי לאו זאת ווען נישט איך האב אויך די מיעוט פון זאת הוה אמינא וואלט איך געמיינט יאכלנה אורחיה דקרא, די פסוק כאפט אן א common לשון ס'איז נישט דווקא אלץ א מיעוט, די פסוק שרייבט עס א רעגולער לשון וואס די פסוק נוצט, ס'איז נישט קיין special מיעוט. אויף דעם קא משמע לן די זאת וואס confirmed ניין די יאכלנה איז א מיעוט, איך בין ממעט די חטאת העוף. על כל פנים האבן מיר דא געהאט צוויי מהלכים. דאס איז פשוט, די פסוק רעדט זיכער וועגן די חטאת חיצונה פון א בהמה. יעצט איז דא נאך צוויי סארטן levels פון, איינס איז די חטאת פנימי און איינס איז די חטאת העוף, און צווישן ביידע איז די choice איז געווען די פנימי איז נתרבה געווארן, די עוף איז נתמעט געווארן. כ'האב געהאט צוויי לימודים וויאזוי מ'איז אנגעקומען צו די מסקנא. יעצט גייט די גמרא ברענגען אינגאנצן א אנדערע מהלך ווער איז די עיקר חטאת וואס די פסוק רעדט וועגן און וועלכע איז די טפל. so רבה אמר רבה זאגט, אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די חטאת וואס מ'דארף אויסוואשן די קליידער, אשר יזה בנזאות הכתוב מדבר, מ'רעדט וועגן א סארט חטאת וואס מ'האט געשפריצט די בלוט מיט לשון הזאה, וועלכע בלוט שפריצט מען בלשון הזאה? דאס איז די חטאת פנימי. קומט אויס פארקערט, די main פסוק רעדט וועגן די חטאת פנימי, די חטאת חיצוני איז נתרבה געווארן דורך תורת, און ממילא איז פשוט אז איך קען נישט דרש'נען די מיעוט ממעט זיין די חטאת פנימי ווייל די main פסוק רעדט וועגן דעם, ווייל ביי חטאת חיצוני שטייט נישט די לשון הזאה, נאר ס'שטייט אין פסוק ולקח הכהן מדם החטאת ונתן על קרנות המזבח, און ממילא אדרבה די פסוק רעדט נישט וועגן די חטאת חיצוני, די פסוק רעדט וועגן חטאת פנימי. דורך די לימוד פון תורת בין איך מרבה אויך די חיצוני, אבער פשוט די פנימי איז די עיקר. און ס'איז פשוט, אויב אזוי טאמער איך דארף עפעס ממעט זיין גיי איך ממעט זיין די עוף וואס איז ווייניגער ענליך צו די פנימי ווי איידער די חיצוני וואס איז מער ענליך צו די פנימי. והא תנא, זאגט די גמרא, די תנא פון אונזער משנה, אף על פי שאין הכתוב מדבר אלא בנחלות קאמר, די משנה פון די תנא פון די משנה זאגט אז even though די פסוק רעדט נאר וועגן חטאות וואס מען קען עסן, און ער רעדט וועגן די חטאת חיצוני, ווייל די חטאת פנימי קען מען נישט עסן, so די תורת קומט נתרבה זיין די חטאת פנימי, אבער נישט אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט אז די main פסוק רעדט זיך וועגן די חטאת פנימי און די תלמוד איז די חטאת חיצוני. אויף דעם זאגט די גמרא, ווען די משנה זאגט אז די פסוק רעדט וועגן א חטאת וואס מען קען עסן, רעדט ער נישט לגבי די actual אויסוואשן די קליידער, נאר לענין מריקה ושטיפה, אז די כלי אין וואס מען האט געקאכט די פלייש, וואס מען ווען מען האט עס געקאכט, דארף מען אויסוואשן, אזוי ווי די פסוק זאגט, כל זכר בכהנים יאכל אותה, דאס שטייט גלייך לעבן דעם, so מען רעדט וועגן די כלים וואס מען האט גענוצט. אבל לענין כיבוס, די דין פון אויסוואשן די קליידער, אשר יזה כתיב, רעדט מען וועגן די חטאת וואס מען דארף שפריצן די בלוט, דאס איז די חטאת פנימי וואס מען שפריצט די בלוט אזוי ווי רבה האט געלערנט אויבן. so אויב אזוי גייט מען מבאר זיין די, די, מען גייט לערנען פשט אין די משנה אזוי, even though ס'דא פארשידענע חלקים פון די פרשה וואס מען רעדט דווקא וועגן א חטאת וואס מען קען עסן, in other words, די דין פון אויסוואשן און אויסשווענקען וואס די פסוק זאגט ווייטער, מיט דעם אלעם די דין פון אויסוואשן די קליידער איז שייך סיי ביי חטאת פנימי און סיי ביי חטאת חיצוני. ביי די פנימי, ווייל דאס איז די פשוט פשט פון פסוק אזוי ווי די פסוק זאגט אשר יזה רעדט מען וועגן די פנימי, און ביי די חיצוני לערנט מען עס ארויס פון די ווארט תורת. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די דין כיבוס שטייט באמת בעיקר ביי די חטאת פנימי, שטימט נישט אזוי גוט די לשון, אחד הנחלות ואחד הפנימיות דארף מען האבן וואשן די קליידער, ס'וואלט געדארפט שטיין פארקערט, again די main one איז די פנימי, וואלט געדארפט שטיין אחד הפנימיות, דאס איז פשוט אז ס'דארף עס אויסוואשן, ואחד הנחלות און אויך די וואס מ'עסט די חיצונים מיבעי ליה, דאס וואלט געדארפט זיין די ריכטיגע סדר, ווייל דאס איז מער פשוט. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תנאי, change די גירסא, אחד הפנימיות ואחד הנחלות ס'זאל שטימען מיט דעם דארף מען טאקע אויסוואשן. ווייל די כלל איז בדרך כלל שרייבט מען קודם די פשוט און נאכדעם די נישט וואס איז נישט אזוי פשוט וואס איז מער א חידוש. אבער actually די וואך אין די פרשה ווען מ'האט געכאפט די בעכער פון בנימין אין די זאק פון בנימין האט יהודה געזאגט הננו עבדים לאדוני אונז זעמיר גרייט צו זיין קנעכט פאר אונזער האר גם אנחנו אויך אונז אלע in other words אלע אנדערע ברידער גם אשר נמצא הגביע בידו אפילו דער וואס מ'האט געטראפן די בעכער אין זיין זאק. לכאורה די פשוטע, דער בנימין וואס מ'האט געטראפן די כלי אין זיין זאק שטייט די לעצטע, לויט די וויאזוי מ'שמועסט דא וואלט די פשוטע געדארפט שטיין ערשט, וואלט געדארפט שטיין בנימין האט זיין א עבד, און אויך די חידוש אונז אלע וואס אונז האבן גארנישט געטון. ס'איז באמת תוספות איז שוין מאריך און ער ברענגט עטליכע מקומות ווי מ'זעט ס'איז נישט אלעמאל across the board דער כלל, נאר ס'דא אמאל וואס די תורה שרייבט אנדערש, אבער רבי דוד שמואל האט געוואלט מתרץ זיין אז קען זיין די גם אנחנו גייט צו די אנהייב פון די שמועס, יהודה האט אנגעהויבן זאגן אלקים מצא את עוון עבדיך, און רש"י איז מסביר, אונז ווייסט מען באמת אונז האבן גארנישט געטון wrong, אונז וואלטן קיינמאל נישט גע'גנב'עט קיין בעכער, נאר פון שום איזה סיבה האט דער אייבערשטער געמאכט ס'זאל אנקומען דער מכשול, און פאר דעם זאגן מיר, we have no choice, הננו עבדים לאדוני. יעצט גייט ער צוריק צו וואס ער האט אנגעהויבן, אונז זעמיר נישט שולדיג, אויף דעם זאגט ער גם אנחנו, דאס איז פשוט אונז זעמיר clean, פארוואס? ווייל מ'האט אפילו נישט געטראפן די בעכער ביי אונז, און אויך דער וואס האט געטראפן די בעכער ביי אים זאלסטו אויך וויסן ער איז אויך נישט חייב, even though ס'זעט אויס ווי ער איז חייב, אבער על כל פנים based אויף די מהלך שטימט זייער גוט די סדר. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די דין פון וואשן די קליידער שטייט בעיקר ביי די חטאות וואס מ'שפריצט די בלוט, חטאת העוף נמי, וואלט די חטאת העוף די פייגל אויך געדארפט האבן די דין אז מ'דארף וואשן די קליידער ווייל מ'שפריצט די בלוט, די פסוק זאגט ביי די פייגל והזה מדם החטאת על קיר המזבח, so אויב אזוי קען זיין אז די פסוק וואס רעדט וועגן וואשן די קליידער רעדט אויך וועגן די חטאת העוף, פארוואס שטייט אין די ברייתא די חטאת העוף איז excluded פון די לימוד? זאגט די גמרא ווייל איך האב א מיעוט, מיעט רחמנא זאת, דער זאת זאגט ניין נישט אלעס און איך בין ממעט די חטאת העוף. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי האסט א זאת חיצונה נמי לא, האסט דאך א מיעוט, נישט אלעס, דווקא דאס, קען זיין די חיצונה זאל אויך נישט זיין included, זאגט די גמרא אקעגן דעם האב איך א ריבוי, ריבוי רחמנא תורת, איי מה ראית פארוואס ביסטו ממעט די חיצונה און ביסט ממעט די עוף? זאגט די גמרא מסתברא בהמה, חטאת בהמה הוה ליה לרבויי אז מ'דארף מרבה זיין די חטאת חיצונה וואס איז אויך א בהמה אז מ'דארף עס אויסוואשן, אזוי ווי די גמרא האט פריער געזאגט שכן בהמה שחיטת צפון, קבלת כלי, וקרן, ואצבע, וחידה, ואישים, האסטו זיבן זאכן מיט וואס ס'איז גלייך, ממילא גיי איך מרבה זיין די ריבוי קומט אויף די חטאת בהמה חיצונה און נישט אויף די חטאת העוף. פרעגט די גמרא אזוי ווי פריער אדרבה חטאת העוף הוה ליה לרבויי שכן הזאה כמותה, מען שפריצט די בלוט אזוי ווי די חטאת פנימי, זאגט די גמרא מיט דעם אלעם הנך נפישין די ליסט פון די חטאת בהמה איז seven against one, ממילא גיי איך מרבה זיין איך זוך עפעס ענליך גיי איך מרבה זיין די חטאת חיצונה, איך גיי exclude ן די חטאת העוף וואס איז כמעט נישט גלייך, קומט אויס ווי איך האלט יעצט איז קלאר, חטאת חיצונה, חטאת פנימי דארפן ביידע אויסוואשן די קליידער, נישט די חטאת העוף. אונז האבן געהאט צוויי דרכים וועלכע פון זיי איז די עיקר פרשה און וועלכע איז די תלמוד וואס איך לערן ארויס איך בין מרבה פון די ווארט תורת. לויט די ערשטע וועג איז די עיקר דרש קומט פון די חטאת חיצונה מען האט מרבה געווען די פנימי, לויט די צווייטע וועג די עיקר איז בחטאת פנימי מען האט מרבה געווען די חטאת חיצונה. בעי ר' אבין האט ר' אבין געפרעגט א שאלה, חטאת העוף שהכניס דמה, די חטאת העוף, מען האט אריינגעברענגט די בלוט אינעווייניג בשעת ס'איז נאך בצווארו, פאר מען האט ארויסגעקוועטשט די בלוט, so מען האט געמאכט מליקה מיט די נעגל, מען האט נאכנישט געשפריצט די בלוט, און ער גייט אריין אינעווייניג בפנים אריין אין די היכל, מאי וואס איז די הלכה? ווערט עס יעצט פסול אזוי ווי די פסוק זאגט וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש לא תאכל באש תשרף אדער נישט? יעדע חטאת חיצונה וואס מען האט די בלוט איז נתקבל געווארן אין א כלי שרת, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'האט עס אריינגענומען אין די היכל איז עס זיכער פסול. מ'לערנט עס ארויס פון די פסוק. יעצט דא איז די שאלה, אויב ס'איז נאך געבליבן אינעווייניג אין די אין די פייגל, נאך די מליקה it's still inside, מ'האט עס נאכנישט ארויסגעקוועטשט, פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, גייט עס ווערן פסול אדער נישט? און די גמרא איז מסביר די צדדי הספק. היות די חטאת העוף דארף נישט האבן קיין קבלת הדם אין א כלי, נאר איך שפריץ עס directly פון די האלז, אויב אזוי צווארה ככלי שרת דמי, איינמאל האסט געמאכט מליקה איז עס אזוי ווי עס ליגט שוין אין די כלי שרת און מיפסל די second נעמסט עס אריין גייט עס ווערן פסול, או דילמא אדער קען זיין כצוואר בהמה, ס'איז אזוי ווי ס'ליגט נאך אלץ אין די בהמה ס'איז נאכנישט considered בלוט און די פסוק זאגט אשר יבא מדמה פון די בלוט אמר רחמנא ולא בשרה דאס איז נאך אין די פלייש אויב אזוי איז נישט considered ס'זאל זיין בלוט און ס'זאל זיין כשר. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון די following ברייתא, מ'רעדט דארטן וועגן די חטאת העוף וואס פירקתה, נאך די מליקה האט עס אנגעהויבן לויפן און טאנצן פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, ונכנסה לפנים, ס'איז אריינגעגאנגען אריין אין די היכל, וחזרה נאכדעם איז עס ארויסגעגאנגען שטייט אין די ברייתא כשרה. so מ'זעט עס אסאך מאל ביי די כפרות אז נאך די שחיטה קען עס ארומלויפן פאר אפאר seconds, אזוי ווי מ'זאגט ער לויפט ארום ווי א chicken אן א קאפ, יא דאס מיינט עס מ'האט עס גע'שחט'ן און ס'קען נאך לויפן. ווייל לכאורה קען מען מדייק זיין פון די ברייתא, איז פארוואס בלייבט עס כשר, דאס איז דווקא אויף א פאל ווען ס'איז אריינגעגאנגען אין די היכל on its own, ס'איז אליינס אריינגעלאפן, ס'איז ארויסגעגאנגען, איז עס נישט קיין פראבלעם. איז משמע אבער הא הכניסה, אויב די כהן האט עס physically אריינגענומען, פסילה העט עס זיין פסול. זעהן מיר פון דעם אז די חטאת העוף ווערט פסול מיט די בלוט וואס ליגט אינעווייניג, ווייל ס'איז אריין אין די היכל, נישט אזוי ווי א חטאת בהמה. פרעגט די גמרא ולטעמיך, לויט וויאזוי דו פארשטייסט אז פירקתה ונכנסה, ס'האט זיך געווארפן, ס'איז אריינגעגאנגען איז בדווקא, אין other words, ס'איז דווקא אז ס'איז אריינגעגאנגען דארטן און אן די מענטש זאל זיין involved, און טאמער די מענטש האט עס געטון גייט זיין אינגאנצן א אנדערע דין, אויב אזוי לגבי קדשי קדשים ביי די בהמה, וואס די דין איז, מ'דארף שעכטן מקבל זיין די בלוט אין צפון זייט פון די עזרה, דקתני אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, טאמער א בהמה איז געווען פירקתה ס'האט זיך געשאקלט ויצאה ס'איז ארויסגעגאנגען פון די צפון territory פון די עזרה אריין אין די territory פון לדרום פארן שפריצן די בלוט וחזרה און נאכדעם האט זיך עס צוריק געוואלגערט אריין צוריק צום צפון זייט איז עס נאך אלץ כשרה איז עס כשר. so דא מיינט מען ס'קען נאר געשען ביי א chicken ווען ס'איז געשען צו א בהמה איז סכנת נפשות מיינט די בהמה goes on a rampage ס'קען ממש איבערפארן מענטשן ס'איז סכנת נפשות אבער על כל פנים לכאורה קען מען מדייק זיין פון די ברייתא די קרבן איז כשר נאר ווייל ס'איז געגאנגען פון זיך אליינס אבער הא הוציאה טאמער די כהן האט עס ארויסגענומען מיט זיינע הענט פון צפון זייט און עס אריינגענומען צו דרום זייט לכאורה העט עס דארפן זיין פסולה אבער דאס איז זיכער נישט ריכטיג ווייל די פסול פון יוצא ארויסצוגיין פון צפון פון די עזרה איז נישט applicable אלא נאר וואס איין גייסטו מוזן זאגן היי די תנא פון די צווייטע ברייתא ער זאגט אז די פאל די בהמה איז ארויסגעגאנגען פון צפון זייט פון זיך אליינס יצתה לחוץ איצטריכא ליה די main זאך וואס ער האט דא געוואלט זאגן איז אויף א similar פאל לגבי די בהמות קדשים קלים וואס ארויס אינדרויסן פון די עזרה נאך די שחיטה וואס דארט וויל ער מחדש זיין די בהמה ווערט פסול ביוצא even though ס'איז ארויסגעגאנגען פון זיך אליינס ווען ס'האט זיך אזוי גע walk ט נאך די שחיטה די מענטש האט עס נישט ארויסגענומען און איינמאל ער האט שוין דערמאנט די פאל לגבי ארויסגיין פון די עזרה האט ער אויך אנגענוצט אנגעכאפט די זעלבע לשון לגבי ארויסגיין פון צפון זייט but really מיינט ער עס נישט צו זאגן אויב אזוי הכא נמי ביי די ברייתא וואס. רעדט וועגן חטאת העוף, קען ער זאגן באמת אויב די כהן האט עס אריינגענומען אין די היכל מיט די הענט וועט עס נישט ווערן אסור, פארוואס? ווייל די בלוט איז נאך אינעווייניג, ס'איז קיינמאל נישט ארויס פון די body, איז עס נאך אלץ considered אזוי ווי נישט קיין בלוט, ס'איז די פלייש פון די פייגל. איי די תנא כאפט אן א פאל פון פירקתא און ס'איז אליינס אריינגעגאנגען, יצתה לחוץ איצטריכא ליה די main דיוק האט ער געוואלט זאגן לגבי חטאת העוף, אויב ס'איז ארויסגעגאנגען פון זיך אליינס פון די עזרה און דארט וויל ער דיך מחדש זיין אז ס'ווערט פסול even though ס'איז ארויסגעגאנגען נישט דורך א מענטש נאר ס'איז אליינס ארויסגעגאנגען און ממילא האט אנגעכאפט די זעלבע סארט לשון ווען ס'איז אריינגעגאנגען אין די היכל so קען מען נישט מדייק זיין פון די ברייתא אז די חטאת העוף וועט זיין פסול אויב די כהן האט עס אריינגעברענגט אין זיינע הענט ווען די בלוט איז נאך אין די האלז ווייל ס'איז נאכנישט ארויסגעגאנגען, מען האט נישט קיין קלארקייט וואס וועט זיין די הלכה. בעי רב אבין, האט רב אבין געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין נשפך על הרצפה, די חטאת העוף, די האלז, די בלוט פון די האלז האט זיך אויסגעגאסן אויף די floor, ואספה האט גענומען א vacuum cleaner האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה, קען מען נאך נוצן די בלוט צו שפריצן אויף די מזבח אדער נישט? און די גמרא איז מסביר, ווען די תורה זאגט מען דארף שפריצן די בלוט directly פון די האלז, חטאת העוף פון די מזבח directly צו די מזבח, אצטריכיה, צו איז אצטריכיה הוא דלא אצטריכיה רחמנא כלי שרת, די תורה האט געזאגט it's optional, דו קענסט נוצן א כלי שרת, מוזט נישט נוצן קיין כלי שרת. אויב אזוי, אויב דו מעגסט, והלכך אספה עס אויפגעהויבן פון די floor וכשר, איז נאך אלץ כשר פאר די צו שפריצן, just like בלוט וואס האט זיך אויסגעגאסן פון א כלי שרת, מען האט עס אריינגעלייגט נאכדעם צוריק אינעווייניג, it's not a problem. די זעלבע זאך, since it's not mandatory צו זיין אין directly, קען זיין א כלי שרת וועט אויך זיין גוט. או דילמא אדער קען זיין מיפסל פסיל ביה רחמנא כלי שרת די תורה וויל דווקא ס'זאל נישט זיין אין א כלי שרת ס'מוז זיין directly without anything in between פון די האלז אויף דעם מזבח והלכך אספה וועט עס אויפקומען פון די floor פסול וועט עס זיין פסול אי פסול וועט זיין פסול מ'וועט עס נישט קענען נוצן צו שפריצן. אמר רבא זאגט רבא תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון די following ברייתא אונז האבן געלערנט יכול איך וואלט געוואלט מיינען יהא דם חטאת העוף וואס ווערט געשפריצט אויף א בגד טעון כיבוס מ'זאל עס דארפן אויסוואשן. אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק, ניין מען דארף נישט אויסוואשן פון א פייגל ווייל ס'שטייט אין די תורה זאת תורת החטאת כ'בין ממעט די חטאת העוף פון די דין. יעצט ואי סלקא דעתך מיפסל פסיל ביה רחמנא אויב דו וואלסט געהאלטן אז די דם העוף ווערט פסול ביי די חטאת ווען ס'איז אריין אין א כלי שרת פארוואס דארפסטו האבן די מיעוט פון זאת צו זאגן אז מען דארף עס נישט אויסוואשן? תיפוק ליה, דהא איתפסא לה באוורא כלי, די second ס'איז אריבערגעגאנגען פון די פייגל אריין אין די כלי, ווערט עס פסול פאר א second, און איינמאל ס'ווערט פסול דארף מען עס שוין נישט אויסוואשן, די א פסול'ע קרבן האט מען געלערנט אין די משנה דארף מען נישט אויסוואשן די קליידער, די פסול לערן איך ארויס פון אשר יזה, איז דווקא אויב די בלוט איז ראוי צו שפריצן דעמאלס דארף מען עס וואשן, מה שאין כן טאמער ס'איז שוין געווארן פסול דארף מען עס נישט אויסוואשן. אמר רבינא בריה דרב יהושע, ס'איז נישטא קיין ראיה פון דא ווייל ס'מעגליך די ברייתא רעדט זיך במדביק כלי בצוארה, ער האט connected א כלי directly גלייך ביי די שניט פון די פייגל און אויף אזא פאל איז די בלוט קיינמאל נישט אריבערגעגאנגען אריין אין air space עס זאל קענען ווערן פסול, קומט אויס ווען ס'קומט אן צו די בגד איז עס נאך אלץ כשר'ע בלוט וואס איז ראוי להזאה און ממילא דארף די ברייתא זאגן איך דארף א מיעוט פון זאת צו זאגן אז ס'איז נישטא קיין חיוב עס אויסצואוואשן, but ביי א רעגולער פאל ווען די בלוט איז אריינגעגאנגען אין די לופט פון די בגד פאר מ'האט עס געטאטשט איז זייער מעגליך ס'וועט יא ווערן פסול וועגן די reason וואס דו האסט געזאגט ווייל די תורה פסל'ט עס יעדע סארט כלי פון די בלוט פון די חטאת העוף, אזוי ווי די צווייטע צד פון די ספק פון ר' אבין און אויף אזא פאל איז עס טאקע פשוט מסברה אז מ'דארף עס נישט אויסוואשן. מ'רעדט וועגן טראפנס, פאר עטליכע צוואנציג יאר צוריק צו דרייסיג יאר צוריק האט מען געטראפן אין א פוילישע הויז ביי א גוי א גמרא פון די גרא, עס איז געווען אנגעשריבן מיט הגהות בכתב יד און מען האט אפילו געקענט זען טראפנס פון חלב פון די לעכט. so אידן האבן אויסגעפונען דערפון, א bunch פון אידן זענען צוגעגאנגען צו אים אז אפשר ווילסטו עס פארקויפן, so דער גוי האט מרגיש געווען אז ער האט דא עפעס א special מציאה אז ס'ווערט אסאך געלט האט ער געבעטן צו צען צו צוואנציג טויזנט דאלער, בקיצור זיי זענען צוריק געגאנגען קיין ארץ ישראל, זענען זיי צוגעגאנגען צו רבי שלמה זלמן אורבאך אז ער זאל זיי שרייבן א כתב המלצה אז מען זאל קענען אויסלייזן די גמרא, מען זאל עס קענען דרוקן און דארף האבן די צוואנציג טויזנט דאלער whatever it was. so רבי שלמה זלמן was known to be א extremely רואיגע מענטש האט ער געענטפערט א רואיגקייט נע, לדעתי איז די גאנצע גמרא נישט ווערט מער ווי בערך צוואנציג שקל, ס'איז א אלטע גמרא און קען טרעפן סאך געשמאקערע גמרות, האבן זיי געזאגט ס'האט דאך הגהות פון די גרא, האט ער געזאגט יא נישט קיין פראבלעם, זייטס מעתיק די הגהות, שרייבטס עס נאך און that's it, it's fine. האבן זיי געזאגט די גרא האט געלערנט אין דעם, ס'דא טראפנס חלב פון די לעכט, איך קען דיר געבן א גאנצע box פון לעכט, there's no reason אויסצולייזן די גמרא פאר אזויפיל געלט. so ער האט איבערגעזאגט נאכאמאל, so וואס מען קען טון איז, מען קען איבערשרייבן די הגהות, איך קען אים געבן נייע לעכט, איך קען געבן א נייע גמרא, ס'איז אסאך געשמאקער, there's no reason צו spend ען גרויס געלט אויף דעם. נאר אין די ספרים פון ר' שמואל, פון זיין זון ר' שמואל, ברענגען זיי די גרויסע קאנטראסט צווישן ר' שמואל וואס איז געווען א קאך, און ר' שלמה זלמן וואס איז געווען דער מורא'דיגער רואיגער, די אנדערע extreme. זיי ברענגען דארטן אז די נאכט פאר פסח, י ג ניסן נאך מעריב, האט ר' שמואל געגעבן א רוף אויס מיט א התלהבות. די מצוות היום הייבן זיך אן פון יעצט, בדיקת חמץ, די הכנות הייבט זיך אן יעצט. רבי שלמה זלמן דרייט זיך אויס און זאגט מיט א רואיגקייט, נע, ס'גייט שוין אן א גאנצן טאג, מ'האט געדאווענט, מ'האט געלערנט, again די גרויסע קאנטראסט פון די טאטע מיטן זון. איינמאל האט רבי שלמה זלמן געזאגט צו איינער פון זיינע נאנטע מענטשן, מיום עמדי על דעתי, פון ווען איך בין צוגעקומען צו mature-ness, האב איך קיינמאל נישט געוויינט. פארוואס ער איז געווען דער רואיגער מענטש, ער האט אלעס אנגענומען calm collective מיט א מורא'דיגע רואיגקייט. ס'איז איינמאל בשעת ער איז געווען ביי א ברית ביי איינע פון זיין ברודער'ס אייניקלעך, און גלייך פאר די ברית איז די ברודער צוזאמגעפאלן, און מ'האט געדארפט טון CPR, ס'האט אויסגעזען ווי ס'איז ממש סכנת נפשות, מ'האט אויפגעשטעלט א מחיצה מ'זאל נישט זען ווי מ'ארבעט, הצלה האט דארטן אריינגעארבעט. ר' שלמה זלמן בשעת זיין ברודער גוסס'ט, האט ר' שלמה זלמן געזאגט מ'זאל ווייטער גיין מיט די ברית, מען stop ט נישט קיין מצוה פאר גארנישט. און אלע האבן געוואלט זאגן, האלא, ס'זעט אויס ווי ס'איז סכנת נפשות, אפשר זאל מען ווארטן, אפשר וועט מען קענען געבן א נאמען נאך אים. שלמה זלמן האט געוויזן מ'זאל גיין ווייטער, מ'זאל גיין ווייטער, מ'האט געענדיגט די ברית, זיי האבן ווייטער געארבעט, און מ'זעצט זיך צו די סעודה. זאגט רבי שלמה זלמן מ'זאל זינגען, מ'זאל זינגען לכבוד די ברית. האבן זיי געזאגט, ס'איז דאך א מצב פון צער, איך מיין, ער איז נעבעך אויסגעגאנגען, ער איז literally נפטר געווארן דארטן, האט ער געזאגט, ס'איז מיין בכיה לחוד, איז מיין שמחה לחוד, יעצט איז א זמן צו זינגען, נו, זינגטס א ניגון לכבוד די שמחה, זעט אויס ער איז נישט געווען קיין עולם, מסתמא איז געווען א איידעמ'ס, זיין ברודער'ס איידעם, צו אזא סארט זאך וואס ער איז נישט געווען קיין אבל, אבער על כל פנים דער מ'זעט די מורא'דיגע רואיגקייט פון רבי שלמה זלמן. בעי מיניה לוי, רבי האט געפרעגט א שאלה, לוי האט געפרעגט א שאלה פון רבי, דם בהמות פון א חטאת וואס מ'האט מקבל געווען די כלי שרת אין א כלי, ריכטיג, everything according to code, און ניתז מבגד לבגד. ס'איז געגאנגען פון די ווייסע בעקעשע, לאמיר זאגן וואס די כהן גדול האט, וואס די כהן האט געטראגן, און ס'איז ארויפגעגאנגען אויף נאך א בגד. מאי, וואס איז די הלכה? דארף מען אויסוואשן די צווייטע בגד as well אדער נישט? און לוי איז מסביר צדדי הספק. צי זאג איך מבגד קמא אידחי ליה לכיבוס, די second ס'איז ארויף אויף די ערשטע בגד איז שוין פסול געווארן, ס'איז שוין מער נישט כשר צו לייגן אויף די מזבח, so אין הכי נמי, די ערשטע דארף מען אויסוואשן, אבער די צווייטע שוין נישט ווייל ס'איז שוין פסול די בלוט וואס איז ארויפגעגאנגען אויף די צווייטע בגד. או דילמא לא, אדער קען זיין ניין, איינמאל ס'איז ארויף די ערשטע בגד, ס'גייט ארויף די צווייטע בגד, דארף מען אויסוואשן אפילו די צווייטע. אמר ליה האט רבי געזאגט צו לוי, זו שאלה, I like the question, אבער איך גיי דיך ענטפערן, די צווייטע בגד דא טעון כיבוס דארף מען אויסוואשן ממה נפשך פאר צוויי reasons. און איך וועל דיר מסביר זיין. אי אספו וכשר, אויב מ'קען אראפנעמען די בלוט פון די צווייטע פון די ערשטע בגד, ס'וועט נאך אלץ זיין כשר צו לייגן אויף די מזבח, אויב אזוי איז זיכער אז ס'דארף גיין אויף די, מ'דארף עס אויסוואשן, הא כשר, ס'דאך כשר'ע בלוט, איז זיכער מ'דארף אויסוואשן פון די צווייטע בגד. יעצט ואי אספו פסול, אויב דו גייסט זאגן אזוי ווי די ערשטע צד פון די שאלה, אז אויב מ'גייט אראפנעמען פון די ערשטע, פון די צווייטע בגד גייט מען עס מער נישט קענען לייגן אויף די מזבח, מיט דעם אלעם דארף מען עס יא אויסוואשן, ווייל אנא כרבי עקיבא סבירא לי, איך האלט אזוי ווי רבי עקיבא דאמר וואס ער האלט אז היתה לו שעת הכושר, איינמאל ס'איז געווען א שעת הכושר, אפילו temporarily, ונפסלו, ס'איז שפעטער געווארן פסול, דמעה טעון כיבוס דארף מען עס יא אויסוואשן, in other words נישט אזוי ווי אונזער משנה, נישט אזוי ווי אונזער תנא פון די משנה, וואס אונזער תנא האט געהאלטן אז איינמאל ס'איז געווארן disqualified it's over, so ממילא היות מתחילה איז געגאנגען אויף די ערשטע בגד עס איז געווען כשר, יעצט אפילו ס'איז געגאנגען ווייטער עס איז געווארן פסול, איז נאך אלץ דא די חיוב עס אויסצואוואשן, there's no choice מען דארף עס אויסוואשן. לכבוד חנוכה, די גמרא זאגט אין שבת ביי די famous סוגיא פון חנוכה, דף כ"ב עמוד א', אסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה, מען טאר נישט ציילן קיין געלט against נר חנוכה, בפשטות איז פשט, מען טאר נישט הנאה האבן פון די נר חנוכה. ווייל לכאורה דארף מען מדקדק זיין אז די לשון וואלט מער געפאסט, אסור להרצות אצל נר חנוכה, וואס איז דער נגד? sound ווי עפעס א מלחמה, it's against די נר חנוכה, וואס איז דער נגד? so אין הייליגע ספר מאיר עיני חכמים ברענגט ער, די יסוד פון רצון, א תשוקה פון א מענטש אז ער זאל האבן געלט, קומט פון די שורש ווייל די מענטש פילט ס'פעלט אים עפעס. די ארעמאן וואס פעלט אים? נעבעך ס'פעלט אים די basics, ער האט נישט קיין ברויט פאר די משפחה, ער האט נישט קיין קליידער, און ער טראכט דורך דעם וואס ער וועט האבן געלט וועט ער accomplish ן, ער וועט קענען דערגרייכן whatever ס'פעלט אים אויס. יעצט א עושר וואס האט מיליאנען און ער וויל האבן מער, even ער האט אסאך מער, אבער ער מאכט אלעמאל חשבונות ווען איך וואלט געהאט מער געלט וואלט איך געקענט טון מער זאכן, און ס'הייסט ביי אים א חסרון ווייל ס'פעלט אים, ער דארף האבן די פארשידענע זאכן וואס ער קען נישט יעצט טון. יעצט די חסרונות האט דער מענטש אליינס באשאפן. ער וואלט געקענט, נאר ער טראכט, אה, ווען איך וואלט געהאט וואלט איך געקענט טון מער. ווייל באמת דאס קומט פון א חסרון אין בטחון, ווייל ס'איז זיכער דער אייבערשטער געבט פאר א מענטש whatever ער דארף. אויב ער האט עס, איז א סימן אז ער דארף עס, און אויב ער האט עס נישט, איז א סימן אז ער דארף עס נישט. so פארוואס קרענקט דיך און ביסט חולה צו די זאך אז דו דארפסט עס האבן? ווייל די נר חנוכה וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, די נס חנוכה איז די אייבערשטער האט גענומען literally א יש מאין, די אייבערשטער האט באשאפן אפילו עס איז נישט געווען גענוג, אבער היות מען האט עס געדארפט האבן פאר די בית המקדש איז געווען, און נישט נאר עס איז געווען, נאר עס האט געברענט פאר די גאנצע אכט טעג אזוי ווי מען האט געדארפט. איז דאס איז מרמז די גמרא, אסור להרצות כסף נגד נר חנוכה, די עצם זאך דו ביסט מרצה כסף, דו מאכסט חשבונות, איך האב יא גענוג געלט, איך האב נישט גענוג געלט, דאס ווייזט אז דו האסט ליב געלט און ס'איז נגד, להיפך די לימוד פון נר חנוכה וואס ווייזט אז whatever דו דארפסט האבן האט דער אייבערשטער געגעבן, there's no reason to stress on that, on that note have a wonderful evening, א פרייליכן חנוכה, thank you for listening.